Domingo sí que hay que ir a la escuela. Van a Tomás Valdés. Verga. No me acuerdo que te graban la cara y no los botones. ¿Qué, chavo? Ahora sí no me distraigan, pinche puto. Ey, te presento a mi chava, está más o menos. Es que es inevitable reírse, güey. No me puedo meter con ella, güey. 113 kilo 44. Te van a botar, güey. ¡Ey, Hugo! ¡Hugo! ¡Hugo! A ver, háganse para allá, güey.